Yvóra iñambue. Añandu ýre. Añandu yvýre. Yvytúre ahetũ. Heta mba'éma opa. Ndaiporivéigui oikovéva imandu'áva hese. El Señor de los Anillos. Ko'ã mba'e oñepyrũ ojejapórõguare kuãirũnguéra. Mbohapy oñeme'ẽ elfo-kuérape. Tekove omano'ỹva iporãve ha iñaranduvéva opavavégui. Pokõi karai karapekuérape, jeguaka apohára ha itaju guenohẽha ikatupyryvéva oikóva itakuarusúpe. Ha porundy, porundy kuãirũ oñeme'ẽ yvyporakuérape, oipotarasáva mba'e katu. Umi kuãirũ oguereko ijehe mbarete ha pu'aka oguereko hag̃uáicha ipoguýpe tavaita. Ha katu opavavépe oñembotavy ojejapóre ambue kuãirũ. Mordor yvýpe, yvyturusu Montaña del Destino ratápe, karai tekove aña Sauron ojapo ñemihápe peteĩ kuãirũ imbaretevejeýva ijapytepekuéra, ipu'akapáva ambue kuãirũnguérare. Ko kuãirũme ohykuavopaite heko pochy, heko vai ha ikerayvoty oguerekóvo ipoguýpe oikovéva guivépe. Peteĩ kuãirũ ipu'akapáva opavavére, peteĩteĩva, tavakuéra Tierra Mediagua isãsóva ho'a ohóvo kuãirũ mba'ekatu renondépe. Katu oĩ avei oñemoĩva hesekuéra. Yvypóra ha elfos-kuéra joajupaha oguata ohóvo Mordor rembiguaikuérape oñeirũ hag̃ua. Yvyturusu Montaña del Destino rembe'ýpe oñorairõ hikuái Tierra Media sãsóre.